pada mo orang kemakutan kada aga niat na diujunu na kui magampami na waitul gusla irafil hadasil abis roge ni wakat ta diujunu patarakah di saklopoku na karena pong Allah Ta'ala tu diuna nasa diga muncul ustaz kaangkah maka dia akan aku diujunu diulu keluiya tu muncul pakai jalan dah situ kat paku ni lo diujunu aja mau ada aku talak dak ya pak nang kelingame matu attah kadele pura sih kayak gitu. Cukup sebenarnya memang niat pada hakikatnya kerjanya hati. Kita juga paham. Paham itu dimakan itu ya senginya zaman-zaman nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Dan terhormat Bapak Sekretaris Camat yang mewakili Bapak Camat Baranti, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, dan kami banggakan anggota Majelis Taklim, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah masih merajana pung Allah Ta'ala kemanisiki pada napi tutur pung Allah Ta'ala depu-depu ngerundrungi dalam rangka acara peringatan Maulid. Mudah-mudahan agama di papaletu insyaallah pada tu mala bukung memagi-magi na tululong baraka lino lebih-lebih selimundin na pung Allah Ta'ala insyaallah. Salawat beserta salam lauri malabik na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi na sabari salawat tamanang na panunoy pong Allah Ta'ala pamasay na rikampot tayo insyaallah. Jamaah maulid yung kinamasay pong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa sebenarnya ya kutulungan maulid. Ya, inaro hikmana alam mo di China din nakasama-sama tema maulid masih ya. Sehingga wadingi pasilelelele masigi ya semakin mega yon rema mauli semakin mega towi ilolonga pak disangang ya semakin mega to baraka ilolonga ya taci camuki lama mauli taci di pak disang ilolonga kali sekian banyak kali sekian tahun woi luar biasa ya termasuk salawat mo bawang ilulungang na yulipan nanungang luar biasa ni baraka italulungang turi termotivasi ki melo masalawa ko tulong maring kalinga hikmah maulid na sebab mega ipahang iero baraka ni sengi salawa apa iya ko salawa ay melo ita hampir semua sinin na teman-teman lebih king kadire sinin na iero pakadaru melo yakatay puranu insyaallah kamanang ibarakat na ko salawai ya baka makadang diguruta itu salawai takat kulikunya ta ali punya kan baca insyaallah. Nah jadi ru salawai idi mani melo ki gamalampi-lampi Allahumma shalli ala sayidina Muhammad angkato makada aja mutarai sayidina Allahumma sholli ala Muhammad wa dimatu. Ayamina salah ko makadaki salay kong ka sayidina na. Salay itu berarti tak baca. Itu. Ayami ko makadaki wa dimatu pakai sayidina, angka matu mulai, angka matu dia pakai sayidina, angka matu muncul makadami Allahumma sholli ala Muhammad. Angka tu muncul mu panero sallallahu ala Muhammad. Iya ko seandainya tulai malai sara
Masalah wae minimal tak ke 100 sesu. Diusahakan itu. Nekia tabe, yaitu ya sengi masalah wa masih kiri ang kapital lupa masena puangin yuli pananungang. Yan may ilawi pa masena puang Allah Ta'ala. Aga yaro ang kapi pamasi melo mingerangi. Apa ini rupa tahu itu onda tak lupa deh. Melo kimako ya lupa ini. Ang katahu si gandeng ibene na lo masigi Esenali supole masigi na lupa benena. Pura ninukau jadi nalaken na tuda manontong. Matangangi manontong tapon ngerah benena. Ang katahu benena minre adenge. Nasai aga mana jitu mingerang. Mana kana sama lupa ika. Lali ni wakada talungas so. Melo ya aku yang lupa ini. Itu apalagi seng itu persoalan ibadah tapi pamas itu apa itu ko yule mingerang ya seng ipakasibiang. Yang kedua, namo ingerang dituni di semak kada yule kepakau. Jadi katobi pamas melo ipakau Pak Menteri ngerang maka makanya aku tu masa pejak duha. Tapi maka dari mata kosi kaji nega tu Menteri ini saya ngerang makanya aku tu mak duha, makanya aku tu mata, makanya aku tu witri, makanya aku tu masikiri, tapi terkadang nuk bagi kikutu ini pak kau. Magai diga pamasena puangi. Ang katu tahu ni ngeran ni, napagaw ni, tapi ya mapala-pala taimanu. Si minggu mi pajay. Magai ternyata pamasi mananungang itu si dito pa pamasi puli puangi. Jadi kapital lu. Mengerangi melo pagawi. Yang ketiga melo pananungang. Yan na tunak kada guruta Profesor Dr. Muin Salim. Iya ko to milo doang. Iya rojolo ilaw. Puang tamasay ka rilalan na pagkasibiyak ko. Munripitan law pangali bale, pangali uto, pangali bene. Munripi. Kaluluy wasaro. Kau pagkakalolo ko Ya, munripi. Iya rojolo ro puat tamasay ka kasirilalan na pagkasibiyak ko. Iya ko mamasay na sa pungala Ta'ala rilalan na pagkasibiyangi di gagapak kasiyang marjita pagaw. Jangankan katanya 5 waktu, tahajud pun mudah dilakukan ketika Allah sudah merahmati. Iya rojolo hilau. Jadi itu berakalan selawat luar biasa. Jadi iya tuh nerus ini tunggu tong malah bikin kehadiri termasuk iya kong katau baca salawat maka disalawati oleh Allah. Maka dari Nabi ta man shalla alayya salatan hingga masalah luar biasa sallallahu asyran salawati di pungala taala ke 10. Ya kutulay malay sarapak ganda ke 100 tajang ni ke 10 salawat na pungala taala. Artinya apa? Iya ko na masaiki pong Allah Ta'ala na kasana na salawaki ki pong Allah Ta'ala berarti nunno ipamase na puang iluri di. Nanyisang ipamase di gagawat di kejadian anu madicik ko tanya pamase na puang. Makanya ta aja terogi aja ta pusing maka di maga jero nang katausas mak bali bola masigi di nang kali tatapan ko masigi aja na ta pusing di gagay pamase na puang. Ang kataw liwak bola na majaay ginasat di ko tanya ko masigi sampai jana magay mamasay puang. Iya na. Ya. Jadi itu barakat na salawat insyaallah. Nunno ipamasay na puang. Setiap saat ini makita pamasay na puang maringkali nga pamasay na puang bawa biang hadir. Pamasay na manang saya bisa hadir di sini karena rahmat Allah. Ajal halo tak lupa pamasay na puang. Iya. Tadi saya hikmah maulid di Pangkajene. Pamasina pengalatalan kasih ke aku Pamasih pengalatalan matu. Bergeser si kalau penrang. Pamasina pengalatalan. Turi ngerang rumah kena pamasina jipong. Ibang kawaku ini. Piku caranya supaya lolong pamasina puang. Perbanyak membaca salawat. Perbanyak berzikir insya Allah. Bahkan di dalam bukunya Ibnul Qayyim. Beliau mengatakan barakatna salawat sampai bisa mengabulkan hajat. Kung kahajat tak.
Apalagi kalau dengan ditambah dengan zikir-zikir lain, bukan hanya selawat, tapi juga astagfirullah, la ilaha illallah, ia terutama. Ya. Oleh guru kita Profesor Dr. Rahim Arsyad. Boleh kak bolana, maka kak guru tak, ia riak jama-jamaku, biasa kasih engkau bika lo kampung na tahu na biasa na tudu dua mak si bawa pak sopir engkau garo si kiri guru ta makanja imam malakang maka dia guru ta watero aja masarat talu si kiri nasa agairo astagfirullah kasiratu Allahumma salli ala Muhammad kasiratu la ilaha illallah dia talu. Dan itu alhamdulillah saya amalkan. Ternyata wuka yurbarakat ni sengi astagfirullah. Nabi ta sendiri na pawi lanha desa makada wallahi. Demi Allah. Inni la astaghfiru wa atubu ilaih. Iya naseng de upaja toba milo dampang ukupung Allah Ta'ala. Berapa kali istighfarnya Nabi? Engkau makada sab'ina marrah. Engkau 70. Engkau tu makan demi atamarra tak beka 100 istighfar Nabi ta. Nah padahal kau mikir iki iya tu Nabi ta tau ya dampengi dosa na mapura lalowe si bawa mangolowe. Coba kare. Ija mita masuruga magi peritnya na paja na baca astagfirullah. Ternyata astagfirullah bukan hanya sekedar ucapan untuk minta ampun kepada Allah, tapi barakatna masluwan na masakkan na masagina. Itu astagfirullah. Termasuk ya kong kehajat-hajat insyaallah. Ini astagfirullah ya lo. Talai sara astagfirullah wa atubu ilaih astagfirullah wa atubu ilaih astagfirullah wa atubu ilaih. Meki muncul astagfirullah astagfirullah. Yang penting dia nak ada astaga. Kalau kita nak magukui astaga. Astaga kinri malan nak aku mana HP kapan runtuh itu astaga. Hai, diji gaga astaga tu. Jika betongan itu kakak, mari ni patron makan astagfirullah. Jadi tempat mulai ni mati insyaallah ada hajat insyaallah astagfirullah. Saya teringat di dalam satu buku. Dulu itu ada namanya Imam Ahmad bin Hambal, ulama besar, salah satu pendiri mazhab Hambali. Nah, beliau ini ulama besar. Dia tinggal di Baghdad. Na curita alina maka dia na semagi nang kasih di waktu masih nalak le kalau Basrah milak le kalau Basrah dia isi na semakin maka tak pami kalau kuruh magi na selatu ka oko Basrah itu salah satu kota apa namanya kota kecil di Irak lipak kak masem pajak birija mak pura ni masem pajangi satawe mundur ka istirahat ukur masigi. Ini ceritanya ini Imam Ahmad ini. Dia ahli fikih, dia ahli hadis. Mundur kana saliwuli ukur, we macam petugas na masigi. Hei, salah ko tu. Di nawat di tim tindur ko masigi. Dero ni sangi makada ulama lupu. Latu na si saliwang ukur kasih terasi mundur kasih. Wi macam mobi na sukanga. Hei, aja aku tu liwu, kuru. Magi nang kena sana sukanga. Tapeng ka manabo la kuru yulo na masigi gubuk-gubuk kecil. Tapeng mo bika makanay. Ko kilaw. Law na nasa kuru tama na. Ternyata paki buah roti. Iya ro paki buah roti nolini tama kasi niya chika bolana. Makanay Imam Ahmad apa dia nama tiru paki buah roti. Iya pa na mati ko itanay ini. Turi na perhatikan Imam Ahmad makani magi pak berarti dia na mati itanay pi na mati ternyata turi makani pili astagfirullah. Jadi makani Imam Ahmad dia perlu ni pisang alina makani yuri di siatang ni tapagaw iya we mak luti na saya kurang lebih ni 30 tahun. Jadi nasang 30 tahun ni tahu turu baca astagfirullah. Maka dia rupak beluroti selama nasa turu baca astagfirullah
Di nawisangi makana siaga ni hajak ku nasang napaboli po ng Allah Ta'ala. Di manibawa nasa di panakabulkang ipong Allah Ta'ala. Magkaday Imam Ahmad. Kegay na iyaro. Magkaliyam ni nasa wilor ipuang tanapuno kasi napasirunto kasi di pandita lupo. Magkalinigay ro. Magkaliyasang Imam Ahmad bin Hanbal. Tapong magkadani astagfirullah Allahu Akbar. Makita takabir nasa saya Imam Ahmad bin Hanbal. Mataru na ka daw. Di na po ko dali na napasangin na majama ni na bauliman na dan sebagainya. Ternyata barakat na astagfirullah luar biasa. Magi nang kay Imam Ahmad di na sa dingalin makan magi nang kami kalau basra. Ternyata ni gatangi barakat na astagfirullah untuk papole hajat na ipaki buah roti. Coba. Saya rasakan buji sekalian. Iya, alhamdulillah. Ketulang ka milih siliw tu. Jadi ibali wati roti. Ang katupuli bilog ka na sa upujila daji utota. Iya ban na malay. Tapi nasa taringa waktu si minggu pitu na pamasudi ko. Kaba. Jadi bali ro kijak gering Mindreto nak jupanda ngapa na janji ka di si minggu Pura to ni wasisi oto nanti koro jupanda ada aku tanggal siko li sumalai. Si janji nak baje ro punne oto angka mene ro to malai oto we na sawe tak dampai kau sas di pernah sudi yuru aku Muhammad. Pura pun aku janji tahu na sa makiro ka postas artinya di julu pau galui. Nai ro batu ewi nyarala da. Angka undang aku macarame ruwani carama safari. Ukoi masih alamin apa? Watiru sini teman-teman bikin kia diri. Labu kaso latu bangi tawe latu mataruna tatong kurma sige pak bangi tawe. Takung ka manaha purana batawe makatan dia jiku na sestas atolah ada ku oto indrang. Maka dia rupa haji. Mana ko to indrang ada ku pure balu tu pa ji na sakit bali paselena ada ku ina ruji rumilo ya la baja na di panawaja kita we malay utuwe na pura pa na ku si janji baja makka de manero pa aji siaga duita perluan ada ku 20 juta lebih pa aji na baja ko di cew insyaallah loki boleh tale rudi siaga ta perluan nama pamula pole masih pinang erotu kuma palari utu ya ba utu yinrato na mapamula sole boleh tu dia astagfirullah tulu lalu kapang astagfirullah we janji te puangi astagfirullah pokokna astagfirullah materu we magi na tu kurma sige tapang katong makan lo mala boleh di baji ko di cawi paginya saya langsung orang itu orang rapang lau nak bolana nak bika ustaz sia latanesi ka siaga di ta perluang engka jolo nasa di talakur. Alhamdulillah. Tapat juga kak jupanda purano terima di berakat naga. Astagfirullah. Ini saya rasakan Pak. Iya. Bahkan alim lebih nabita. Napawi nabita makana man aksara minal istighfar. Nigi tau baca pamege baca astagfirullah. Ja'alallahu min kulli hammin faraja. Maka dia nabita nigi tu pamege baca astagfirullah maka dia dikeluarkan dari sekian banyak masalah. Engkau mana masalah itu Pak? Yakin nggak? Kemana masalah tah? Iya. Pada tuan sangi pangoto tere pada lengi lah saya. Kata kina ko imundri maka dah pada lengi lah saya. Napang kau kina bicu ya wa maka dah ang kami liwa. Kata makro. Akak cucuk lah dah iya. Pasuk ko kak mundi ni roto tari lo basi ada ko cucuk iya. Pada lengi lah saya. Ang kami liwa. Katunga to bos kala yakin nga di mana kehadiri semua kita ini punya masalah. Angka masalah boleh ko kiga anak nah magai betah masalah tu itu. Tacit dimi pakadang itu mi buah masalah. Wih, pada teluang puru. Coba masalah tu yuk. Angka tahu masalah na poliko tu silakan na.
Wih, deh sengusas engkau mana sepak doang kasih tepak guru enggak? Ada kupak doang enggak kan sepak doang selingkuh. Kak, dia wisang itu dia nak keruntu mata lipungi ribu Akak dia nak keruntu ya bupak doang kan selingkuh Ikan kagak apa usaha aku maka pakai bani asidakangi. Berakat nasi sedekah aku bang. Insyaallah mama gimagi matu jiro laki kuru tapa mainga ka nga inurbat tabaca ro asal masih kaki inurbat tabaca ang katurus ini teman-teman bikin kederi anggota puli batu-batu lo pesantren di panatama ko kantoro ina terri kay aja terri ko tu ni taman ki anas sekolah kita mai kamagi ta terri na sana salai ka biniku ala kulitila sana yo pulangi makadaka silay bani tapa makada mani awi upujila na je bini kusas de kasi na melu silay ang kamana sa iwa katil kusas tapak guru ka kasi makadaka pakuye besa mo kilo masigi maka dia itu masigi makan jalan ada tempat yang paling tepat menyelesaikan masalah serindatan mesti kepada siapa mengadu Allah na bola na pun Allah Ta'ala iya tu tahu loy masih itu loy bola na pun Allah Ta'ala makanya Nabi tamakadai ni gini kita tulo bola na pun Allah Ta'ala masuk bagian keluarganya Allah ya kuiki kupuangi sebagai keluarga itu neko tama ni keluarga na pun Allah Ta'ala agak masalah tak pau ni jadi pulangnya orang gote maka dia akan baca maka nak tabaca astagfirullah kupuri masam pejam mengeri bila tu isah maka lima kami roka insyaallah kupure subuh si tabaca si kali siaka siratu kadi insyaallah magi roli suni kira-kira 3 hari kemudian matelpungi nah sawe ustaz nuli kak biniku lono wih berakat na itu astagfirullah naku loni nah sawe masili kak jaka ayah lah masili nah bini tu mau bikin matu tamu bikin loni berakat na astagfirullah itu ya wisangi pa maka di mari ginang kamari pala dan katolo boleh ang katoy latuk mi tapatu da tapamangungo maka tu kada we ka ustaz aga nasa iyo riya matampu ka jadi nasa macay ilaki kuko kan na italuan aku litu laku litu lah sana ini si cucuk lah padaling lah saya lah mana kata ulah nasa di ginaro nasa ustaz pusik ka nasang alin naman to nasa mana ka macay ka na taluan na nadali nasangi inarusaw ka di pikko carago kasi sari kamang laki ko aja na macay nulit tarimay nasangi na iya mato patanali naman to pakwoy mana ka cari lo nasa matujun nali 2 minamilo na pak bili na po ni itu makadagan ustaz upagaw makadakasi na katoy baca tiada astagfirullah insyaallah napasok itu pengalataan ang kata tahu boleh dipandang lipat-lipat memang tu boleh dia kira tinggalin letup boleh kah itu enggak satu namanya nganyi boleh dipandang dia kira diletup alin alin palari tu na pero parkir no ko boleh pa ang kami ni ko boleh wangka maginang ko to parkir miring di na makanja ternyata kasi mamulai stres ang kalau boleh kani ka jalo ka kilala nga sa di ang kamuing kalingon sa jalo ka bolata wag kina sa di wakati aga to karebas tabaraka kika kasi yariya nasa mati biniku jadi nasang di na pa aja turiwi ngerang teri nak nasang iyaro anakku salah pahang ni mana ka nasang kami mak bini ada kulit lah sana ni tipai padaling jelas itu dan itu berapa kali sampai kembali ke rumah sekarang turut kasih rumah lu disuruh boleh Makassar ke Masipi alin yang bau tu selalu saya jawab apa setiap engkau makutana baca astagfirullah insyaallah itu luar biasa pak jadi astagfirullah yewe Nabi tersendiri pawi bahkan nalanjutkan hadis Nabi ta wa min kulli dikin makhraja na pasuki pong Allah Ta'ala poli pakacipirna pakkalinongi
Ia kata sedih makna, weh maka dia kasih anakku milau duit dia apa dia kata ni si minggu meniji ya gerusuk baca astagfirullah. Mak baraka idak weh ku singkang. Engkau pak beluk motor. Boleh kak bolana kan weh usas mak baraka istighfar. Kak magi nasang iya ya terakhir pakka majadi baku nasak baja. Lalu bukas suni je turu baca astagfirullah maji di pagagai. Nami kak maka menjadi bak baja terakhir dibaca nak kurangi nasab dia usah 10 juta. Ai di pedik gagal bukas suni aja. Mina tutu mi tu kak lo masigi. Magena senapa kak mi tutu tapang ke mana anak muda lipang. Magen desa me kak mi motor paji. Materu mi motor iya sapa engka to. Dina tawari nali bistas genna di yak kamajar di bank. Makanya katanya itu saya selalu amalkan astagfirullah. Iya. Insya Allah bawa biang hadir. Bahkan engka si diriwayat rampayero berakat astagfirullah. Engka tahu dulu manguluk ko labita makari engka gaji ruwat di wa mamalaka kasi nawakan makanja-kanja pakkalino ngi. Makay nabitang ka kadiagaro nasangi. Iya mi bacay iya ko palawangan na bangi si bawa kamae liwat tu subuh. Marajira jingi. Palawangan na bangi si baka ma subuh topi. Jadi ko tatean na pitoto pada salama. Dito le baca ini. Jadi bawa biang hadir maka dia tawiru tapunan ya Rasulullah kaya na basa. Maka nabita subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah. Telu kata. Subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah. Weh tapali sumat di irun langir tahu weh. Lo memalakang pokok le na subuh ang kami menyuku masigi na bata weh. Na baca ya roh. Berapa bulan kemudian angkel li supulangi na bita kada weh ya Rasulullah tatambay sa dilasaku. Aga sih. Na di pa na sa lupa ikipurang kasi gitu magasi na sa megalak na si dalil haringa puangi. Maka na bita iya kumigi dalil na ringi puangi pasu isakat na paja tu pala sului. Apa tabi lah satu itu kumiga waramparan di nasu sekka tabi ti semeseng sekka ia kumakke te lipa di sekka berarti dia suku sapi dia tu bangka gi kumakke te lipa di sekka maka itu waramparan ia waramparan ko di sekka bahaya yanri itu dia itu selamat lino letu akhirat ia na di nasu sekka na makanya itu dia paji ngerak guru ta ni ke sana Oke monroy daerah kulo ya maka dia ko to manri bale aja ni di mi manri malangi arengi coki bukuna pa tu di tu mi manri malangi nak deki bukuna angka tu tiji mata jayawa sakat na kan niro sakat na perlu na balewi biang ilo yawa angke iti taji gitu yawa bukuna aja manri arengi coki apa magai seru matamu tu ko manri. Betul ni jadi kung kawarampara ni di miman rimana ni dia ni pasu-pasu sekat na bahaya. Itu si kung kawarampara tu di masuk sekat na paci tu itu garip bujungi. Yang kabujut tu di masuk sekat na masuai na yalai na pada akhirnya akan pasti bersih. Yang kabujut tu ditimpai insyaallah. Paci tu tapi yang kabujung lali nang kena timpai macari pa tu na. Wingar rabat tuku anak-anak tanya waktu ku bicu apa bicumu pak magu kue ya waktu ku anak-anak apa leseng cawi tepaja bicu waktu ku anak-anak kawatir pak saya lahir 1977 tu maka tahun 85 lah SDK dia pakai dinamo tiru jadi uko kisalo elok diu ya ko tumelo dia tu mi buajo buyung to ipalibi kasi purero macari pa wena makali indo timpai jamu mangingi timpai timpai wi papaci wena makko tu waramparangnya asal turi timpai mai sakat na mapaci tu insyaallah ini berakat itu jadi kembali kepada persoalan insyaallah ada yang paling hebat lagi apa kata Rasulullah wa yarzukahu min haitsu la yahtasib. Nigi tu turi baca astagfirullah, fa insyaallah ya rengi dalitan di sakna-sakna pole di kupung taala.
Tingkeling kare. Iya ko dali tandi sakna saknai nak janci puangi. Pakanya kita lina. Iya ko dali tandi sakna nak janci pung Allah Ta'ala milu meriki. Anu ita jange insyaallah kami manipole. Ulangi, dito kita matin rebu. Ya, ini apa agama? Cakadoki ada kita loy mitita. Mundri aja tidak terloy. Ya. Tapi iya ko dalle tandri sakna lagi na janci kipuange takaligai tandri sakna lagi na janci kipuange memariki anu ita jange insyaallah pasti nariki toh makanya diga lo gilingi iya ko ita jange lagi diga pule tandri sakna jamina tatajang ni maka insyaallah iya ko dalle ita jange melo ki dalle pung Allah Ta'ala pas sedangkan tandri sakna na janci kipuange perbanyak membaca astagfirullah. Itu. Nah, jadi ini perakaran astagfirullah ya. Jadi angkan nangiro nampak guru Nabi Ta'ala sundari Nabi ini ya subhanallahi wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astagfirullah. Iya ko pure batawe kanjak nang kami meni ko masigi napa batawe iya ko pura ni ba sampai sunat ni jolo rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh itu jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Biasa orang di masjid lengi maka iya nadita sampai sunat sebelum subuh maka biar lopok itu. Agak tak bayang na cau lawangi. Apa lino lolongi sa di semua iseng lino lolongi sa. Inarun ng kapakacece ka maka desas ang kajanda kurma ka cantik. Ada kung kau payah na itu. Maka dia akan aku 2 rakaat sebelum subuh. Maka di mana kan aku? Iya itu cik dimi ya apa ye? Lino lolongi sa ang kamanang ijanda kuro. Wah lamanang. Artinya motivasi supaya lo timas sampai subuh. Jadi si kanjak nih baca-baca ewe, amalang ewe, ang kami meni uko masigi nas na batawe. Jadi kupur nih bang, langsung nih tetong malai 2 rakaat. Namanya rakaat al-fajr. 2 rakaat sebelum subuh. Nah, iya ko ina runang ipura agasana ijama tutulana. Apa mi menit nalatan 5 menit ko malango ibacana. Nah 10 tu menit palawangan na bange jeda waktunya antara azan dengan iqamah 10 menit. Jadi tala di sampaja sunat 3 menit. Kau pemun ropi itu. Tala di 5 menit insyaallah ada kesempatan berdoa baru azan. Silakan coba. Subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astagfirullah. Tabaca ro, cerita baca. Akama di jami baca. Napa maka dak iya mo runange, iya betul maku kue. Ai. Digagah. Subhanallahi wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astagfirullah. Manyamas di waktu naya maka tani kunci masigi ukur biasa masipi waktu ku tema pesantren li sunak lo kampung iya maka tani kunci masigi ko latukna tati paulau mapangaji nak jolo ya ku mapangaji kak maseri nak alali ku sering masigi kedua tapai masigi tapai maka damai tay mana lalai tami ada ku ya tu mimi mala lalai ko pelanah dewarek ko lalai ku sering upacen ni pasering mau ki pa magai ang katuwari kadan nagurut tao tuku mapasantring makadina ajak mumitau pinrengi puangi apa itu puangi di nang kana kainreng ang kuatan na baton na yaku puangi mu pinrengi pasti na wajaki ya itu ruyu pinrengi puangi wasari ka pacingi bolana apa yang terjadi sini teman-teman bikin ki hadiri purai makwaro mapasalawa na mak jini tu na purero banna iyo pura bakal dia pagama koy iro jam digital di pagaga to jadi iyo pura bang suruh nama sapaja sunna napo baca ni runangi iyo ko dia panalatu dia upo kama apa iya bang iya ko dia panalatu turigi na lo mondri batana dia panalatu je latu pimati ur subhanallah bihamdi subhana rabbil azim astagfirullah napaka kama apa iya bang
Menyama ke tapi magu kewe kena jam digital ada tu tapi insyaallah 4 sampai 5 menit. Alhamdulillah wi tabarakatna ya amalangi wi pamasina pung Allah taala. Jadi astagfirullah capak dah tu. Tak apalah ibu yang rekam bisa nanti dilihat itu insyaallah. Nah, selanjutnya hadirin dari Allah. Setelah istighfar apa lagi? Takkur lagi lalu baca salawat minimal ke 100 asu. Iya. Sampai makan Nabi taman shalla alaiya salatan, siapa yang bersalawat kepada aku 1 kali sallallahu alaihi wasallam salawat kiri pung Allah taala ke 10. Baka pung Allah taala sendiri unroh hebatnya itu ya sengi salawat pung Allah taala sendiri masalawat aku Nabi ta. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Si tongan na pung Allah Ta'ala nan niya malaikatna masalawat lilo nabita ite pung Allah Ta'ala si ba malaikatna masalawat aku nabita napa na perintah kuatanna ya ayyuhalladzina amanu hei sini na to matapa sallu assalamu mapasalama lo nabita te kanja na salawat iya bahkan sini to mo malabiking ki hadiri angka barakat na salawat siapa aja musi atau boti je ya boti ya purna to na tu botingnya purna magi nang kay robosi mapamula subuh latu nile siapa aja masih lemah na bali boleh tumi jilo waniyo macam apa aja busi angka nama kare ali surat lalan na boting ada kue dia bawa beriangi anakah sulala sedih Pak Burah akai gor seminyak limpor cupur sing aku aja nah kadang-kadang boleh kata aja insyaallah waktu itu saya ingat sekali ambil air wudu saya berdiri sholat hajat 2 rakaat mesen punya sunnah hajat 2 rakaat purero ni akan epuang memagi-magi barakat na salawat munjia tepat pajang ngajuruk busi you baca ni salawat munjiyah 100 pas sampai 100 alhamdulillah kayak gini ya ru mari patuna baca pu imam Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biqsal ghayati min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat iya malai lampe mawatame maja patrimi ki poncok na pamega wasili na marjing itu lain saya angkayasang Kiai Juzuli saya baca bukunya itu berakat nih salawat ewe iro Kiai Juzuli loi makapala wae malah la bombangi terima nih sana kapala pokoknya dia na kana kana tadi na labu kapala tapi di atasnya ada seorang ulama namanya Kiai Juzuli dia amalkan itu Allahumma sholli salam munjiyah sampai 100 iro kapala eta papajak goyap pajato angin barakat na salawat munjiyah dan ternyata sini teman-teman lebih kengki hadire iya ko malak da anginnya ta coba-coba nih amalkan ini angul wataki napatabaca iro salawat munjiyah insyaallah namo tu malak da anginnya de nak kasulang ukko bolata insyaallah iya maka jalan tu ini tu kanjak nak kenapa lah po imam ya kulit sengi di melodongi acuy ni tu apalagi ku matahani kan makutu ni maka pala dia itu makutu cata mah ikut tu betul lagi nasa nak dia ni juli dia nak juli mah pala makanya ku tu dia tu magala maka pala lau ni masigi mak beri jama ya nak dopu imam acuy ni ya kabal lima makui pematu ati makala amin amin. Ini borane di masuk surat amin, amin. Boleh. Itu makanja itu kutu macu ku imang malolong imang itu macu makanja ada itu. Apa itu tulu masigi? Nai sepandritai makada iya tulu masigi mak dupa-dupang angkatu macam milo doang katu diga napu. Matapa milo masigi diga bacana. Puratongan niya urung tupai. Si tindro kalau masigi makutana manihan nasang gajerunia aku na iya kak magiwa nasang di ga baca aku ya nak digaga matepak matulu masigi tapi ku ya sana sa iya riulo na
iya tetengi guru tak nasa kahar musakar patitin na kahar ajudan na karena kak aga puli pakutanata nasa iya na tuli na pasangi guru takahar aja lalu musale sampajatta jadi lo nasi matepak kak jadi tulo kak masih tapi di baca aku paling na kelas sekolah di makan kaaga na puli mita baca takutan na kali na semoga jirunya aku nak paturi makan da mana sang idi manipuang Allahu Akbar jirunya nalina idi manipuang Allah pedangnya rutumoto ada aku ye nasania tu tak baca ni ye na tu tak baca kaku terima kan ni idi menipu ina ronasan ni nah akan itu sampai yang assalamualaikum ni ko dia tak apa lai maka anjak mi ko ipakangi la pala maka di usolli fardhu zuhri arba rakaat makmum lillahi taala aga kanjak nah tak coba gere yang selama ini tidak mau pakai niat usolli lapasnya sekarang pakai ku tak apa lah itu tabahang gibetogan apa tak baca mancaji pas pacilalang itu untuk meringir ribuang silakan coba Pak dan itu dibolehkan siapa Imam Syafi'i tanya ini buah itu kagak itu iya pura nano ni pong pandita ini tiaw pong makan itu pandita tak tabe di na tariangi pandita itu ko salay mitaw ko tamaranaka labbi pa taw na pandita siga to batita ini namo pandita dito nang ako ini la ilaha illallah jadi itulah pas usolli fardhu wakata masampaja loro arba rakaat patan rakang maciyo go tu lega makmumang maciyo kapuang karena ni tu lillahi ta'ala Allahu Akbar matuju tiru makanya Pak bajalalan nasa guru itu lapas niya tak coba main napa ni tabe iya ko tumas sempayang iya na kami na malo mumasang iyak lolongi sengi kehusyukan as-salatul ini misangnya leta mas sempayang itu sudah khusyuk terpaham kah lepa kaya baca itu apa lagi iya ko yulle bisa betuangan na itu matuju tu peringerangi maka dia mas sempayang apa mas sempayang loro petan rakang macium apa ya misalnya ni mas sempayang itu sudah bagian khusyuk nasa guru tak boleh siap makotor rokok iya pata toko boleh rokok iya ko tiseng aleta rokok mas sempayang napa ki tokong itu nomor jing apa angkat tahu tu dia nama ingat puro mani mas sempayang na salah mas sempayang apa li peko yasa na mana kala tuka pasain nangi aga masinga macam ni lo dera puro mani beri salah napa ni sengali nama kala mas sempayang apa li ini namanya tapi coba gere tungkak gerakan irisan aleta sujud kak puang rokok kak puang itidala ngak puang matahiyah kak puang insyaallah itu sudah bagian khusyuk sebenarnya coba ni Pak mulai mati kumelo kilolongi saya khusyuk ka sampaja namo mani kira-kira sini tu mau bikin kiadiri angka to mas sampaja dituak kana salai kuturi makan jami paringan rata mau mi merubai po makade duha Allahu Akbar jadi betul boleh tak pala usolli sunat duha aja nah duha Allah magampam itu pada mo orang kemakutan na kaya gaji niya na diujunu na kui magampami na waitul gusla irafil hadasil abis rogi ni wakat ta diujunu patarakah desa lopoku na karena pengalatala tu dia na sa diga muncul ustaz kaangkah maka dia akan aku diujunu diulu keluiya tu muncul pakan jalak dah situ kat paku ni lo diujunu aja mo ada aku talak dak ya Pak nang kelingami matu attah kadele pura sih gitu. Cukup sebenarnya memang niat pada hakikatnya kerjanya hati. Kita juga paham. Paham tu di makna itu ya senginya jama-jama nanti maka anjak mi kipalas ina sabak yero kipalas sudah sabak niat betuang insyaallah matu juga di pemikirannya. Tapi engkau tahu itu. Allahu Akbar. Itu akan salah. Kutu di makan anjak mi sedih. Paterun itu. Ya apa dikasih mi kagala-galana jadi patanatan nang Allah. Angka miwi tapada ko matelawi alina to na imang pura mo gajirong mandre oh bar aga jitu di ka manasa iro bar
mak doang kita we aga ba manasa Allahumma Allahumma aga jitu Allahumma ini disemakan aga pak doang ta. Ini satu gambaran buat kita semua. Jadi kembali kepada persoalan, yaitu yang pingin ala sara panditai maka dimakanjak kutu pura mas sempajang angka wirid pura wirid nama tu milodo si bapu imang. Makai yuk bilagi imang lo balik mak baca doa nan raja apalagi koko ni masigi deta suri milodoang. Aco ini luar biasa barakatnya itu. Kita ini dari pondok pesantren. Saya yakin bahwa keberkahan kami yang kami dapat itu luar biasa dari pesantren. Makanya guru tak pandita mapas sempajang alena milodo aliu wario timun dilolongi barakat. Dan kami bisa berdiri di sini karena itu barakat napak dongan nama anak guru tak tu macu kumundina. Jadi saya minta maaf. Jadi kembali kepada salawat tadi akasyaga ni mas salawat. Sesuai. Kalau hari Jumat tapi kalau hari Jumat usahakan sampai 1000. Karena Nabi mengatakan afdalnya itu zikir yang paling afdal di hari Jumat insya Allah adalah salawat. Artinya naringi batiro bukan berarti mengatakan bahwa la ilaha tidak ini. Iya betul malah bila tu batiro salawat ikut sejumai lebih dari yang lain. Makanya terpemikiran salawat tak. Malang ke Pura Burunturo seorang ulama memberikan penjelasan tentang salawat. Kehebatan salawat tanpa konsentrasi pun Allah terima berkahnya. Namanya kata mas salawat tu engkau nak pagau terima salawat tu insyaallah kata terima Allah Ta'ala berakana salawat. Jadi ia mui ni matu pula li subuh ikulisu ni matu bola tak kata naik laki tak kamu kata lo tu akan memang Allahumma salli wa sallim alaihi. Aga jitu dah kamu telok. Malah salawat nuai. Puli maulu. Makanya tubuh tabe tuman nasu tumas salawa mak jamabali mas salawa apalagi kumiki mapake-pake. Saya coba alhamdulillah masuk tangan kanan bismillah, masuk tangan kiri Allahumma salli ala Muhammad. Makuturu ketemu sulara kaki kanan bismillah kaki kiri salawat. Nah dia nak cuy di kan atau lolong tidak makun deh pak mikalak dapat kiatta. Mak bajajung katilalan na bajajui. Iku iman ri bacangi salawat, weh luar biasa tenan baca bu. Silakan coba. Aja kamai maulud ni taruh maulud kangi. Di pakai salawat nah. Ingin salawat kuma sempajang rogi gitu loh maulud ini tiasa maulud na taruh maulud kang. Nah di pakai salawat mana sah kasyaki mas salawat. Nah penito mas salawat itabe kumiki miti berakat nama langit akataiwi tudat-tudangan ina peta baca. Aja ya pingi kata itu nah pingi engkau tu lucu ita lari bilang-bilang nama cerita mi. Kendo ki macerama nangis ustaz aku daerah anu lari itu bilang-bilang nak. Alaku sikiri are gitu. Macuri tay lari itu bilang-bilang. Itu. Nah, oleh karena di sini semua kata, napali barakatna salawat itu insyaallah nampi ki pung Allah Taala. Terutama apa? Ampi ke dota. Anak tak insyaallah bacakan salawat itu anak tabu. Ini amalan saya ketemu salah satu orang tua di Wajo. Waktu purnama bir hikmah mauli. Saya mau bergeser ke Malili waktu itu. Mina mak mina juga lalu kak. Yolo nak. Kagak ye nasang rasakan ina saya berakat na salawat ina. Kai pikui maka dia nasana eneng anakku semua sukses. Berhasil nasan. Akapi ko carana nasan iya ro anakku eneng iya mana timpu urani bapak na. Iya nasab biniku mandari den malay sarah. Jadi iya malay sarah. Jadi ko timpu anakku ubacangi jolo salawat na po timpurang. Patung ke salawat na sa patimpu sampai nasang anakku malupo ni melo timpu maka tunggu dulu nak. Jangan kita yang saya pisuap ki. Kaya dapat bapak karena insyaallah saya mau berkahnya salawat. Di macam na aku timpu sas ni mau kasih timpu na sa meka mite barakat na lawi tamana ni anakku nangi malupo-lupo wi tamana wasilit na barakat na salawat o patung keri patimpu ke alhamdulillah. Itu barakat na salawat ibu. Satu. Pengalaman yang kedua waktu saya di Mekah.
Angka tu matawi wasitu dango ko pasawai latu ni Makkah wi maka galak utanai umuruna Makkah dewa tiru 80 lebih. Na maka galak matau apa magalak masai diga pendampingna tu matua turi macaka pakitanna sampai utanai maka ka tabi ye apa kita amalkan ini kada tidak jina pasti ada amalan tak agar nasang saya tidak menelan air sebelum membacakan selawat. Ya ko minungi dia namai ko dia pura baca selawat. Dia batum ke kirowe jadi asal minungi natahangi jolo ko napa baca selawat napa nama dan alhamdulillah juga menjadi amalan buat kami. Nah insyaallah jadi ko itu Pak disangi dia mereka bagi-bagi pisang kita we sarukam mangi namalkan saya tentunya juga dapat pahala. Ini berkah selawat. Jadi segalanya bahkan angka selawat pamitan pada Rasul ini pak beluk-beluk ko melo tukak barat tak beluk-beluk tak terbaca jolo ero melo kijok ka sale bola tak baca ero pukul aga melo tapagau bakang ini paceramai insyaallah saya usahakan baca dulu itu apa artinya pamitan dulu pada Rasul permisi ki jolo ko nabi tetap ceramah makuturu ko apa sempajang makuturu ko melo ka pajok ke otowe saya usahakan itu muncul mi dan insyaallah ini salawat 2 juta berkahnya apa itu assalamu alayka ya Rasulullah. Iya boleh. Assalamu alayka. Apa namanya? Assalamu alayka ya Rasulullah. Mapermisi ki nateng oko nabitah tungkat engka melo ipagau. Ya. Engka tambahan cik dik yang lupa ye. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah tabi. Nah ini ya kita tahu. Saya ulang kembali. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Iya terlalu kata-kata cik dimu tujuanna. Loko menemui Nabi ta assalamu alayka Nabi ta matuna karena ya sayyidi Nabi ta matuna karena Rasulullah alai Nabi matuna karena. Nah, insyaallah. Usahakan ya. Idi kalau loe kung kami mak bene na sapa ni makalaki gijik munro na tutuku ye weh. Ya kami masuk bola tak tapau ni tania kami makadepo tapasi runtuk ka iya makanja menuru idi puang. Baca ni assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah pasti runtuk kak Nabi puang iya tutuku ia makanja menurut insyaallah. Jadi mudah-mudahan tak apa lagi. Yang terakhir sini teman-teman bikin kehadirin yakni lafal la ilaha illallah. Agero tak kuragai lalu baca kutoliu tome matindro namo manicicammo. Mo cicami magai niga misangi tinrota pacapurangi tulisu di pamasena puangi. Iya ko tulemo baca la ilaha illallah ruki mati mana saya suruh kaki. Nabi tamakana mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah maka Nabi ta nigi tau na capuri mereka la ilaha illallah masaro isa suruh gitu nasa Nabi ta insyaallah. Jadi biasakan juga ini. Jadi telu sikiri mencari rampe-rampe ke istiwi. Yang pertama adalah astagfirullah 100 kali, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad 100 kali, la ilaha illallah 100 kali. Insyaallah talologan itu berakat namuli bahkan anak-anak tak suruh amalkan itu. Dari sejak dini suruh amalkan itu insyaallah akan anda kita lihat berakat nih telu sikiri lino bila binimatu sarimundina pun Allah Taala bahkan sampai Nabi mengatakan siapa yang ingin mendapatkan syafaatku nanti di akhirat perbanyak membaca selawat. Demikian minta maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.